Біздің дренажный каналдың тазаланбағанына 15 жылдай уақыт болып қалды уже. Сол 15 жыл бұрын тазалағандарының себебі тура осындай потоп болатын. Міне биыл тағы да мына күннің жылуына, күрт жылуына байланысты мында осындай жағдай болып отыр. Каналымыз тура сондай тазаланбаған, қамыс басып кеткен. Судың деңгейі көтеріліп жатыр. Milletin aulası. Kasvadır. Şunu istiyor atkan da teknikten karamışsa mı? Başka yok şansı. Gelir maksimum artık. Эвакуатор мен тасып отырмын ғой, частный машина. Бұрын жеке меншік көлігі жұмыс істеп жүрген. Вот, сонымен тасып отырмын, мен жаққа қатталған тастарды, чтобы баррикада жасалды.